Hodani hamkrai samung tei swkangmungni samungo chwlarok bai baksa bwrwirokbo swkangnani nango. Bwrwirokno baithang yakung bai bacha rwna bagwi chaitugwi tongo haste hapang. O naharmungno bwskango narwgwi Tiprasa hamkrai montri Bikas Debbarma baithang yakung bai bachanai bwrwirok bai malaiwi borokno phan boksinwi tongo. Bahai khe baniya khlai khe borokni bagwi chasamung manno aborokno twi kok pirwi tongo Tiprasa hamkrai montri Bikas Debbarma. Lai thangjak cha salo montri Bikas Debbarma Atharamura amchaio baithang yakung bai bachawi baniya khlainai bwrwirok bai malaiwi kokrok sakha Tiprasa hamkrai montri Bikas Debbarma. Montri Bikas Debbarma sakha, tabukni jorabo chwlarok bai baksa bwrwirokni bagwibo rwng swrwngnani bagwi belai kheno nango. Abo bai baksa bwrwirokno baithang yakung bai bacha rwnani bagwibo belai kheno nangkugo. Haste hapang bwrwirokno baithang yakung bai bacha rwna bagwi kwbangma scheme, kwbangma tang bwtangrok khlaikha. Aroni bisingo nukjakha kami amchairogobo haste hapangni chaitokmung bai kwbangma baithang yakung bai bachawi bwrwirok baniya khlai tonglaimani. Obo haino mangpili nukphaikha Tiprasa hamkrai montri Bikas Debbarma. Kami amchairogo sudu Tiprasa hamkrai montri Bikas Debbarmani mokol baithang nukha. Baithang yakung bai bachawi bwrwirok baniya khlai tonglaimani. O baniya khlaimungrogo taibo phan boksina bagwi bwrwirok bai malaiwi kokrok sakha, baniya khlainairok bai malaiwi kok sakha Tiprasa hamkrai montri Bikas Debbarma. Montri Bikas Debbarma sakha, sebokni sepsap joto borokrok maya, haini bagwi chikon mikon baniya khlaimungni bisingtwi baithangni yakung bai bacha rwna bagwi belai khe nangkugo. Montri Bikas Debbarma bo teibo sakha, kami amchai hachuk hatairogo tongnai bwrwiroknobo baithang yakung bai bachana bagwi belai khe nango. Sakni langmano mwthangna bagwi, hamkrai khlaina bagwi belai khe nango baithang yakung bai bachanani. Aboni bagwi haste hapangbo chaitugwi tongo, hwnwi sakha Tiprasa hamkrai montri Bikas Debbarma. Montri Bikas Debbarma bo hasteni joto bwrwirokno baithang yakung bai bachana bagwi kobokha. প্রথমে মিডিয়াদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাই। এটা আমার বিধানসভা পড়ে, এটা ওই চাকমাঘাট পার হয়ে এটা শাল বাগান ধরে। আমি খুবই আনন্দিত, মহিলা হয়ে উদ্যোগে, নিজের উদ্যোগে দোকান এখানে করা হয়েছে স্বাবলম্বন হওয়ার জন্য। তার জন্য ওনাকে আমি ধন্যবাদ জানাই, কারণ মহিলাদের আজকাল, মহিলার দ্বারাই আজকাল রোজগারের এই দোকান বিভিন্ন জায়গার মধ্যে করতে হয় স্বাবলম্বন হওয়ার জন্য। তার জন্য আমি ওনাকে ধন্যবাদ জানাই এবং ওনাকে আমি প্রতিশ্রুতি দিয়েছি, গভর্নমেন্টের যা সাহায্য লাগে আমি সাহায্য করব। কারণ মহিলারা যদি উদ্যোগী হয়, তে সংসারের ভালো উন্নতি হয়। তার জন্য সংসারে যদি সুখী আনতে হয়, মহিলারা যদি উদ্যোগী হয়, এই সংসারে উন্নতি হয়। তার জন্য আমি সবাইকে বলবো যে আসুন, সরকার তো সবাইকে চাকরি দিতে পারে না, তাই আজকে উনি নিজের উদ্যোগে দোকান দিয়ে দেওয়া হয়েছে। আগামী দিন আরও এই সরকারের যে সুযোগ সুবিধা যদি পায়, উনি আরও বড় করে দোকানদারি করতে পারবে। তার জন্য আমি আজকে ওনার দোকানে এসেছি এবং ওনার সঙ্গে কথা বলেছি। আগামী দিন ওনাকে আমি সাহায্য করব দোকানদারি করার জন্য, যা যা সাহায্য করার, কারণ ওনাকে দেখে আরও যেমন মহিলারা এগিয়ে আসে, কারণ মহিলার যদি এগিয়ে আসে, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা হবে। মহিলার যদি যে কোনো জায়গায় মহিলারা সাকসেস করতে পারে, তার জন্য ওনাকে আমি ধন্যবাদ জানাই। আগামী দিন আমাদের মহিলারা আরও উদ্যোগী হবে। ধন্যবাদ। বিশেষ করে আমাদের জনজাতি মহিলারা বিজনেসের মধ্যে তারা উদ্যোগী নেই বেশিরভাগ। যেমন মেঘালয়, মণিপুর, নর্থ ইস্টের মধ্যে মহিলারাই বেশি উদ্যোগী। আজকে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যেও আমি চাই আমাদের জনজাতি ভাই বোনরা, আমাদের বোনরা এগিয়ে আসুক বিজনেসের ক্ষেত্রে। যদি বিজনেস ভালো হয়, সংসারে ভালো, সুখী হয়। তার জন্য এই বিজনেসে আসা খুবই দরকার। সব আমি আমার জনজাতি বোনদেরকে আমি বলবো, আসুন, গভর্নমেন্ট সাহায্য করবে। আমাদের জনজাতি department, tribal welfare department, আমাদের এসটি কর্পোরেশন আছে, এর উদ্যোগে আমরা অনেক কিছু সাহায্য করতে পারি। আসুন, এগিয়ে আসুন সবাই, এই উদ্যোগী হন। আরও আমাদের মহিলাদেরকে আরও এগিয়ে আসা দরকার।